Oleh, pemangku perciri gumi mari nih. Mengenang ji mengenang. Omong warga sari. Au. Oh, kena awak. Awak. Oh, Déwa Ratu, tuh kemarin gitu dong. Nyong, nyong, nyong. Pada mati, Dot. Disubuné lantas ngadu perkara pamargi. Itu diantarné ané manggi. Utamané utama. Oh. Pinaka penunggu. Oh, panjang. Oh, mundur dumun. Udah kita mundur dumun. Oke, nah, ini ngelinggihang dumun, mundur. Ya, ya, ajak, ajak, ajak. Mana, mana, Jero? Nggih, lantarané kembali dumun, nggih. Wantah sampun raris diastawang. Kalau sampingan lu kau, menekan anu lah. Putar ke makin. Pamargi, nampek aja. Ambil sirah murah ping tiga, ayam, nih, sané mangkin raris matapuh. Sané mangkin pangayabi ke pedanan. Ayabang bakiné ring pedanan, saking mriki acepang terus. Ring pedanan. Ada bangun ngerti. Dari Bahang. Nggak enak, Ben. Nggak enak, Ben. Di beten gini nih catur ya, nah, itu ada dong, di beten catur ya. Catur ya. Nggak enak, Bang, Bang, gitu. Kita. Kabelé beciang, kabelé. Belang ya nengok jagutin jangan. Kabelé nika, kabelé melahang. Balé masyarakat tu, irika iring titiang sareng-sareng nglungsur paican Ida Betara antuk boga. Sapunika taler bleganjur, sapunika taler ring Ratu Duana Krama Banjar Sangkan Aji, sareng sami naler dening Ida Betara sampun mligi. Aturan titiang. Ida Betara sampun. Nika berarti sampun katur, nika sampun layuban terus. Ayo, mampir di jaring, Ratu Déwa Krama, lanang istri.